מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף ע"ו עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די צווייטע שורה. אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה בשם שמואל, ניקב ונסתם, א מענטש האט געהאט א לעכל אין זיין אבר, און למעשה איז עס געווארן פארראכטן, ס'איז געווארן אויסגעהיילט, זאלסטו וויסן כל שאילו נקרי ונקרע, דעמאלס איז פסול. אויב ווען ס'קומט ארויס א קרי, איז דאס נאך אביסל אפן אויף אזוי ווייט אז ס'קומט אביסל ארויס פון דארטן, ס'צורייסט זיך יענעם פלאץ, דעמאלס זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין יורה כחץ, און פאר דעם דאס איז א פציעה דקה, ער איז פסול לבוא בקהל. ואי לאו, אבער דו זעסט ס'האלט זיך, ס'קומט גארנישט ארויס פון דעם, דעמאלס זאלסטו וויסן כשר, ער איז א כשר'ע איד, ער איז מותר לבוא בקהל. און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, הוה בה רבא היכא, און רבא האט אביסל אריינגעקלערט, לאמיר אביסל פארשטיין, ווי איז געווען די לאך, און ווי האט זיך עס אויסגעהיילט, און אויף דעם זאגט ער אזוי, אילימא למטה מעטרה, אויב עס איז געווען ממש די סוף פונעם אבר, דאס הייסט דארטן ביי די עטרה, דעמאלס זאלסטו וויסן, דאס הייסט אונטער די עטרה, דעמאלס זאגט רבא זאלסטו וויסן, אפילו ניכרת נמי, אפילו למעשה איז נאכאלץ ניכר די לעכל דארטן, ס'מאכט נישט אויס. שוין גענוג יורה כחץ, אז אפילו עס קומט ארויס אביסל דורך די יענע לעכל, ס'איז פיין, דער איד איז א כשר איד, קען חתונה האבן מיט א בת ישראל. און פאר דעם זאג איך דיר, ווען איך האב דיר דא געזאגט, ער האט געהאט א לעכל, און די לעכל האט זיך אויסגעהיילט, דארף איך בודק זיין קומט יא ארויס קומט נישט ארויס, וואס קען נישט זיין ביי די עטרה, ווייל דארטן וואלט עס געווען either way פיין. נאר וואס, אלא בעטרה עצמה. מען רעדט דא פון די עטרה אליינס, דאס הייסט די רינג ארום, דארטן, אז דארטן וואלט געווען די לעכל, יעצט האב איך שוין א קלער, איז דאס יורה כחץ איז דאס נישט יורה כחץ? ווייל אויב ס'איז העכער פון אויבן און איז עס האט זיך אויסגעהיילט, דאס מיינט נאך גארנישט דארטן, ווייל דארטן איז זרע נאך צו דין צו זאגן ס'קען זיך אדורכרייסן דאס לעכל. און ממילא זאגט ער דווקא דא ביי די עטרה אליינס, וואס דארטן איז די זרע שוין גענוג דיק זאל קענען ארויסרייסן, דא קען איך יעצט גיין בודק זיין, אויב ס'רייסט אדורך מיינט ס'איז נישט געווארן אויסגעהיילט, אויב ס'רייסט נישט אדורך, פארשטיי איך okay דאס איז יורה כחץ, דער מענטש קען מוליד זיין, און פון דעם זאלסטו וויסן, ער איז א כשר איד קען חתונה האבן מיט וועם ער וויל. איתמר נמי אונז האבן טאקע געלערנט אזוי, אמר רב מרי בר מר, אמר מר עוקבא אמר שמואל, ניקב בעטרה עצמה, אויב אויפן עטרה אליינס דארטן איז געשען די לעכל, אבער ונסתם ס'האט זיך אויסגעהיילט, כל שאילו נקרי ונקרע, אויב קומט ארויס קרי און ס'צורייסט זיך, דעמאלס פסול, דו ביסט נישט יורה כחץ, דו זעסט דאך ס'רינט ארויס. אבער זאלסטו וויסן ואי לאו, אויב טאקע ס'האלט זיך, דעמאלט זאלסטו וויסן כשר, עס איז א כשר איד און ער איז מותר לבוא בקהל. דערציילט די גמרא אז שלח ליה רבא בריה דרב יוסף בריה דרבה לרב יוסף, ילמדני רבינו, לערן מיר אויס פונקטליך, ווי אזוי גיי איך דא בודק זיין אזא סארט מענטש, היכי עבדינן, וואס גיי איך דא טון? דאס הייסט א מענטש קען מיר זאגן זאלסטו וויסן, כ'האב געהאט א לעכל, ס'איז געווען א פראבלעם, אבער ס'איז געווארן אויסגעהיילט, זאג איך אים איך דארף בודק זיין. בשעת קומט ארויס קרי, צערייסט זיך צערייסט עס נישט. פרעגט אים אבער יא אבער וויאזוי קען איך עס במציאות בודק זיין? אמר ליה, זאגט אים רב יוסף, כ'האב א געדאנק פאר דיך. מייתינן נהמא חמימא דשערי, ברענג א ברויט, א loaf פון ברויט וואס איז געמאכט פון שעורים און ס'איז הייס, ומנחינן ליה אבי פקרי, און לייג עס ארויף אויפן פי הטבעת, יעצט וועסטו זען דמקרי, ס'וועט ארויסקומען קרי, וחזינן ליה און יעצט קען איך בודק זיין, קומט עפעס ארויס קומט נישט ארויס, so איך האב א גוטע פאטענט פאר דיך, זאלסט וויסן נאכדעם קענסטו ארויסנעמען אביסל קרי, און נאכדעם וועסטו קענען בודק זיין וואס געשעט יעצט, רינט עס יא ארויס, רינט עס נישט ארויס, צורייסט זיך עס, צורייסט זיך עס נישט. אמר אביי, זאגט אביי צו רב יוסף, אטו כולי עלמא יעקב אבינו הוה, דכתיב ביה כוחי וראשית אוני, שלא ראה קרי מימיו. כאילו אזוי ווייט דארף מען גיין שווער ארבעטן ארויסצונעמען קרי, וואס אזא דערהויבענע ערליכע איד ווי יעקב אבינו וואס האט געזאגט אויף ראובן, כוחי כוחי וראשית אוני. א נארמאלע מענטש איז דא א לייכטערע וועג וואס מען קען ארויסנעמען די קרי. און אויב אזוי מען דארף נישט גיין צו אזוי ווייט נעמען א הייסע ברויט געמאכט פון barley ארויפלייגן, לכאו' איז דא ווייט לייכטערע און געשמאקערע פאטענטן פאר די מענטש. און אויף דעם זאגט ער אלא אמר אביי, פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, מעברינן קמיה בגדי צבעונים, פיר אדורך ביי אים פרויען קליידער, בגדי צבעונין, דאס וועט אים מהרהר זיין, און נאכדעם וועט ארויסקומען קרי, און דארפסט נישט צוגיין מיט א גאנצע ברויט. אבער אמר רבא זאגט רבא אטו כולי עלמא ברזילי הגלעדי הוא, די ברזילי הגלעדי איז געווען ממש טיפע זימה, געווען אינעווייניג אין די סארט זאכן, און פאר אים אזא סארט זאך דאס האט געמאכט זאל צוקומען צו קרי, וואס ער איז געווען א חבר פון דוד המלך, ווי מ'זעט דארט האט געזאגט פאר דוד המלך, כ'בין ווי א עלטערע איד פון אכציג יאר איך קען שוין נישט taste ן איך האב גארנישט, איך האב נישט קיין געשמאק אין גארנישט, ווייל א מענטש וואס ליגט אין די זאכן פארלירט די אלע כוחות. און פאר דעם זעסטו, ער איז געווען אזא סארט מענטש וואס פון דעם וואלט ער געקומען טאקע קרי. אבער סתם א נארמאלער מענטש ווייל ער זעט אביסל קליידער פון א פרוי דאס מאכט נאכנישט זאל זען קיין קרי. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, לאמיר בלייבן וואס מען האט פריער געשמועסט, אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא, ווי מען האט פריער געשמועסט. לאמיר נעמען די ברויט, א ברויט וואס איז געמאכט געווארן פון בארלי, און דורך דעם עס יעצט קענען בודק זיין ווען עס קומט ארויס קרי, לאמיר זען וואס געשעט צו אים, קומט עס יא ארויס צו קומט עס נישט ארויס. תנו רבנן, ניקב פסול, האט מען געלערנט אז וואס? ווען א מענטש איז ניקב, קען ער דאך נישט מוליד זיין, פאר דעם זאלסטו וויסן איז ער פסול, קען נישט חתונה האבן מיט א איד, פארוואס? מפני שהוא שותת. וואס די געדאנק? וואס די פראבלעם מיט אים? וויבאלד דו האסט דא א לעכל, וואס געשעהט איז, ס'קומט נישט ארויס אויף א נארמאלע אופן, איז עס נישט יורה כחץ, נאר פארקערט ס'איז שותת, ס'דריפט ארויס, און דאס קען נישט מוליד זיין. אבער נסתם איינמאל ס'האט זיך צוגעמאכט, דעמאלס זאלסטו וויסן, מפני שהוא מוליד, מסתם דעמאלס איז עס כשר, פארוואס? מפני שהוא מוליד, ווייל דעמאלס קען ער טאקע מוליד זיין. אבער וזהו פסול שחוזר להכשרו. זאלסטו וויסן, דווקא אזא סארט פאל, דאס איז א זאך טאקע וואס איז לכתחילה געווען אסור, און יעצט האט עס געווארן צו א מצב פון מותר. און אויף דעם קלערט די גמרא זה למעוטי מאי. אז דו קומסט מיר זאגן זה הוא, דווקא דא, און ווי נישט? אויף דעם זאגט ער למעוטי קרום שעלה מחמת מכה בריאה. ווען איך האב א בהמה א טרייפע, און די לונגען איז געווארן דארטן injured. נאר וואס איז געשען איז, ס'האט זיך אנגעהויבן צוצואוואקסן, ס'איז געקומען אזא נייע membrane, א נייע שטיקל skin וואס פארמאכט יעצט די ריאה, פארמאכט די לונגען. אויף דעם זאלסטו וויסן, דארטן עס נישט העלפן די איינע קרום. איי זאגן ס'איז צוגעוואקסן, יא, אבער ס'איז נישט גענוג שטארק דאס קען עס נישט האלטן. מה שאין כן דא, אויב ס'וואקסט זיך צו, דעמאלס זאלסטו וויסן, דא קען עס יא זיין כשר. דערציילט די גמרא אז שלח ליה רב אידי בר אבין לאביי, היכי עבדינן. למעשה, ווען א מענטש זאל האבן אזא פראבלעם, ער האט דא טאקע א נקב, נאר מען זעט אז ס'איז דא א וועג וואס מען קען עס פאררעכטן, מען קען עס צומאכן, איז וויל איך וויסן, איז דא עפעס א געוויסע עצה, היכי עבדינן, ווי קען איך עס צומאכן? און אויף דעם זאגט ער, יא, איך האב א געדאנק פאר דיך. מייתינן שערתא, לאמיר ברענגען א קערנדל פון שעורים, ומסרטינן ליה, וואס איך טו איז, איך רייב עס אריין דארטן, דורך דעם מאכט עס א שטיקל injury, עס וועט אנהייבן צו בלוטיגן. די מינוט ס'הייבט אן צו בלוטיגן, די skin אליינס וועל איך אנהייבן צו פאררעכטן. ומייתינן טרבא, וואס מ'טוט איז, מ'ברענגט חלב, שמן, יעצט וואס מ'טוט איז, ושייפינן, מ'שמירט עס איין דארטן, ומייתינן שומשנא גמלא, מ'ברענגט א גרויסע נמלה, א גרויסע ant, און וואס מ'טוט איז, ומנחתינן ליה, מ'לאזט אים אריינגיין דארטן צו יענע, מיט זיין קעפל גייט ער דארט צו די לאך וואס יענער האט דארטן, און איינמאל די נמלה איז דארטן, ופסקינן ליה לרישא, האק איך אפ דעם קאפ. איז זאלסטו וויסן, נאכדעם וואס יעצט די קעפל איז דארטן, מיט אביסל מויסט דארטן פון די שמן וואס מ'האט ארויף געלייגט, דורך דעם דאס וועט מאכן אז דאס קינד זאל זיך אנהייבן צו repair ן, און פארשטייט זיך eventually וועט אלעס אראפפאלן, אבער די לעכל וועט ווערן צוגעמאכט און דער מענטש וועט ווערן א אויסגעהיילטער מענטש. אויף דעם לייגט גמרא צו, ודווקא שערתא, דווקא מיט שעורים דארף מען עס מאכן, אבל פרזלא, אבער עס איז גיין מאכן מיט מעטאל, מירזב זריף, ס'וועט נאר cause ן א swelling, ס'וועט ווערן קאלע, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מיט מעטאל וועט עס נישט ארבעטן, אבער מיט אזא קליינע קענדל פון שעורים, זאלסטו וויסן מיט דעם קען מען עס מסדר זיין. און ער לייגט צו והני מילי קטן, דווקא ווען ס'איז א קליינע לעכל, אבל גדול אויב ס'איז א גרעסערע לעכל דעמאלס מקפולי מיקפל ס'וועט זיך פשוט אפרייבן, ס'וועט זיך נישט האלטן דארטן. און אנדערע ווילן אויסטייטשן אביסל אנדערש, הני מילי קטן דווקא ביי קליין קינד וועט עס ארבעטן אבער ביי גדול וועט עס נישט ארבעטן. אמר רבה בר רב הונא, זאגט רבה בר רב הונא, זאלסטו וויסן המטיל מים משתי מקומות, ווי מ'האט פריער דערמאנט דא אזא מושג ווי שתי מקומות קען מטיל זיין מים, כאילו איז דא צוויי pipes, און די וואסער ווי איז משנה מים, ס'קומט ארויס דורכן pipe וואס איז דארטן אין די זרע, זאלסטו וויסן אזא פאל פסול, אזא מענטש האט א דין פון א פצוע דכא. אמר רבא זאגט רבא, אבער זאלסטו וויסן לית הלכתא, לא כברא, די הלכה איז נישט ווי די זון, דאס הייסט מ'האט יעצט געברענגט א דין פון רבה בשם רבה וואס ער איז דאך געווען א רבה בר רב הונא, רבה דער זון פון רב הונא, זאלסטו וויסן ווי רבה איז נישט די הלכה, ולא כאבא, און כ'וועל יעצט גיין ברענגען א דין פון רב הונא, און די הלכה איז אויך נישט אזוי ווי אים. לאמיר קלאר מסביר זיין. ברא, ווער איז דער זון? דאס איז רבה, האט מיר יעצט געזאגט א דין, אז א מענטש וואס איז משתין מים דורך יענע pipe זאלסטו וויסן דאס איז פסול, ניין, הא דאמרן ווי איך האב יעצט געזאגט דער מימרא, איז די הלכה נישט אזוי. אבער, וואס האט רב הונא געזאגט, וועל איך דיר זאגן אזוי, דאמר רב הונא, רב הונא האט געזאגט, נשים המסוללות זו בזו, אז נשים וואס זיי רירן זיך אן די ערווה איינער צום צווייטן, רש"י זאגט כאילו, כאילו די וועג וואס א מאן מיט א פרוי וואלט געווען צוזאמען, זאלסטו וויסן, פסולות לכהונה, זאגט רב הונא אזעלכע פרויען האבן א דין פון א זונה, און פון דעם זיי ווערן פסול יעצט לכהונה. אבער זאלסטו וויסן, זאגט ער ניין די הלכה איז נישט אזוי. און זאלסטו נאך מער וויסן, ואפילו לרבי אלעזר, דאמר פנוי הבא על הפנויה שלא לשם אישות עשאה זונה, דאס הייסט אפילו ווען איך האב דא א שיטה געהאט, וואס ער האט דאך געהאלטן ווען איך האב א פנוי וואס וואוינט מיט א פנויה, הייסט דאס שוין א דין פון זונה, וואס אונז בעצם האלטן נישט אזוי, איז אפשר ער וואלט דא אויך געהאלטן דאס א דין פון א זונה, אבער דעם זאלסטו וויסן ניין הני מילי לאיש דאס איז דווקא ביי א מאן, אבל אשה פריצותא בעלמא, אבער ביי א פרוי איז דאס נאר א פירצה, און פון דעם זאלסטו וויסן, אוודאי אסור איז עס. אבער צו גיין זאגן זי האט שוין א דין ווי א זונה, עד כאן דאס קען איך דיר נישט זאגן. זאגט די הייליגע משנה, פצוע דכא כי שפכה מותרין בגיורת ומשוחררות. הגם וואס מען האט יעצט געלערנט א פצוע דכא, א כי שפכה לכאורה, זיי קענען נישט חתונה האבן, זאגט די משנה מיט עפעס קען איך דיר יא העלפן, קענסט נעמען א גיורת, קענסט נעמען א שפחה משוחררת, ואינן אסורין אלא מלבוא בקהל, די איסור וואס זיי האבן אויף זיך איז נאר לבוא בקהל, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, לא יבוא פצוע דכא כי שפכה בקהל השם. דאס הייסט די משנה זאגט מיר, הגם וואס מ'האט געלערנט ביז אהער, פצוע דכא כי שפכה דו קענסט נישט חתונה האבן, זאגט די משנה נישט געזאגט, עפעס האב איך יא פאר דיך, די גיורת קענסטו נעמען, שפחה משוחררת קענסטו נעמען, ווייל די גאנצע איסור איז נאר ווי די פסוק זאגט אונז, בקהל השם, דו קענסט נישט אריינקומען א חלק פון קהל השם, א קינד וואס איז געבוירן אלס איד, מיט דעם קענסטו נישט חתונה האבן. אבער איינער וואס איז צוגעקומענע, ער האט נישט קיין דין פון קהל השם, און באמת ווייסט מען דאך דא שוין א מחלוקת, למעשה די משנה האט דא אנגענומען אז א גר, אדער איינער וואס איז א שפחה משוחררת, הגם זיי קומען יעצט אריין צו כלל ישראל, זיי אליינס האבן נישט די דין פון קהל השם, און פאר דעם זאגט מען די משנה, דו זוכסט מיט וועם חתונה צו האבן, א אידיש מיידל נישט, פארוואס? ווייל דו האסט די דין פון קהל השם ביסטו אסור, אבער זיי הייסן נישט קהל השם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מיט זיי קענסטו חתונה האבן. יעצט בעו מיניה מרב ששת, האט מען געפרעגט א אינטערעסאנטע שאלה צו רב ששת, און מען פרעגט אים אזוי, פצוע דכא כהן מהו בגיורת ומשוחררות? וואס איז ווען דער מענטש וואס איז דער פצוע דכא, ער איז גראדע א כהן אויכעט, so לאמיר עס פארשטיין, מטעם פצוע דכא איז אוודאי קען ער נעמען א גיורת, וואס איז אבער די חלק כהן אין דעם לאזט דיך נישט, פארוואס? ווייל מיר ווייסן דאך א כהן איז אסור, ער קען נישט נעמען א פרוי וואס איז א זונה. יעצט הגם זיי דארפן נישט זיין קיין זונות, נאר מיר ווייסן דאך, ווען דער גוי איז געווען א גוי, יא יעצט האט זי זיך מגייר געווען, יעצט איז זי געווארן משוחררת, אבער פארדעם אלס גוי'טע האב איך נישט קיין אהנונג מיט וועם זי האט זיך געדרייט, האט זי יא מזנה געווען, איך ווייס נישט וואס ווי ווען, האט זי א חזקת זונה אויף זיך, און פארדעם א כהן קען איך נישט נעמען קיין זונה, איז יעדער כהן טאר נישט חתונה האבן מיט א גיורת צו א משוחררת. אויף דעם האב איך יעצט א קלער, איין מינוט, דא האב איך א מענטש וואס איז א פצוע דכא, ער מעג דאך יא נעמען, אבער איין מינוט, ער האט דאך א צווייטע חלק די כהן חלק אין זיך, און פון דעם האב איך יעצט א קלער, בקדושתיה קאי, שטייט ער ווייטער אין זיין קדושה, און אלס קדושת כהן, אויב אזוי זאלסטו וויסן ואסור טארסט נישט חתונה מיט אזא סארט פרוי. או דילמא ניין, לאו בקדושתיה קאי, ושרי, אדער קען איך דיר זאגן ניין, זיין קדושת כהן דאס האט ער שוין נישט, און פאר דעם איז גערעכט טאקע, א נארמאלע כהן קען נישט חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי, אבער דו אלס פצוע דכא, דו אוודאי דו מעגסט יא חתונה האבן, איי קדושה? ניין, דורך דעם וואס דו ביסט א פצוע דכא, האסטו שוין מער נישט דיין קדושה, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסטו חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי. אמר ליה רב ששת, האט רב ששת געענטפערט, תניתוה, אונז האבן עס געלערנט אין א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, פצוע דכא ישראל מותר בנתינה. א פצוע דכא ישראל מעג חתונה האבן מיט א נתינה. די נתינה, וואס בעצם זענען זיי איינע פון די ז' עממים, וואס זיי האבן געמאכט א גאנצע שפיל דארט אין די צייט פון יהושע, און זענען געווארן א חלק, מ'האט געמאכט א ברית מיט זיי, און בעצם זענען געווארן א חלק, כאילו, זיי האבן געוואלט ווערן א חלק פון כלל ישראל, מען האט געמאכט א ברית מיט זיי, היות מען האט שפעטער געכאפט אז למעשה די גאנצע זאך איז געווען א שפיל, איז די ברית האט מען געזאגט אז מען האט שוין געמאכט א ברית, דעמאלס זאלסטו וויסן okay מען גייט נישט אפהאקן דעם ברית, אבער פון די אנדערע זייט מיט זיי חתונה האבן דאס קען איך נישט טון. און אויף דעם זאגט מיר די גמרא זאלסטו וויסן, ווען איך האב א פצוע דכא, זאלסטו וויסן, ער מעג יא גיין נעמען איינער אזא סארט פרוי, ער איז מותר בנתינה, אזוי זאגט מיר די ברייתא. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ואי סלקא דעתך בקדושתיה קאי, אויב וועסטו מיר קומען טענה'ן א יעדע פצוע דכא, זיין קדושה ווערט נישט affected פון דעם, זיין קדושת ישראל בלייבט אינגאנצן נארמאל, אויב אזוי איקרי כאן לא תתחתן בה. אויב אזוי וואס גייט מיר אן צו יענקל האט חתונה געהאט מיט א נתינה, וואס אויף אים זאג איך ניין דו מעגסט נישט חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי, תורה זאגט מיר לא תתחתן בה, מה שאין כן ער מעג יא. וואס הייסט ער מעג יא? וואס איז ער אנדערש ווי יענקל פון די גאס? ער איז א פצוע דכא, וואס שטערט עס? אה, אלא מאי א פצוע דכא, זיין קדושת ישראל איז נישט די זעלבע, און אויב זיין קדושת ישראל איז נישט די זעלבע, זאלסטו וויסן א נתינה דאס מעגסטו יא נעמען. אה, איז קען איך זייער לייכט מחלק זיין, יענקל האט א קדושת ישראל מעג ער נישט נעמען א נתינה, דער פצוע דכא האט נישט די קדושת ישראל מעג ער חתונה מיט א נתינה. נו, אויב זעה איך אז דער פצוע דכא ער פארלירט זיין קדושת ישראל, איז די זעלבע זאך גייט מיר יעצט נישט אן צו ביסט א כהן ביסט נישט קיין כהן, אז דו פארלירסט קדושת ישראל פארלירט עס יעדער איינער, און אויב אזוי דער כהן וואס איז געווען א פצוע דכא, לכאורה קען ער אויך גיין נעמען א נתינה, אזוי ווי דארט קען ער נעמען א נתינה קען ער אויך נעמען אזא פרוי א גיורת, קען ער נעמען משוחררת, פארוואס ווייל די קדושת ישראל פארלירט א פצוע דכא. אמר רבא זאגט רבא. אטו התם משום קדושה ולאו קדושה היא? דו מיינסט דארטן די חילוק צווישן די פצוע דכא מיט יענקל איז פשוט קדושת ישראל ער האט מער ער האט ווייניגער? ער האט גארנישט צו טון מיט דעם. אפשר לכאו' קען איך דיר זאגן די גאנצע געדאנק איז דילמא מוליד בן ואזיל פלח לעבודת כוכבים היא. קען זיין די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לא תתחתן בם ווייל איך האב מורא דא וועלן ארויסקומען קינדער און די קינד די טאטע די מאמע איז עפעס א גוי דא, ער וועט זיך נאכשלעפן נאך עבודה זרה. און וועגן דעם קען איך דיר זאגן, והני מילי בהיותן עובדי כוכבים, זאלסטו וויסן, ווען האט מען טאקע גע'אסר'ט א נתינה? דאס איז דווקא די נתינה אין זייערע מצב וואס זענען געווען, אנגעקומען דארטן, זיך מגייר געווען קלאמפיש, מען האט געמאכט דעם ברית מיט זיי, יעצט האט מען געכאפט די גאנצע זאך איז געווען א phony, די גאנצע זאך איז געווען א טעות, okay, אין די יעצטיגע מצב זאלסטו וויסן לא תתחתן בם. אבער כי מגיירי, אבער ווען זיי קומען זיך מגייר זיין, בישראל שרי, איז בעצם, קען איך דיר זאגן מן התורה איז דאס מותר פאר יעדע איד, נאר ורבנן הוא דגזרו בהו רבנן האבן געמאכט א גזירה. אז לאמיר זיך אפשטעלן לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווי מען שטייט אדערווייל. דאס הייסט איך פארשטיי טאקע איז דא אזא מושג ווי א נתינה, אבער זאלסט וויסן אין די נתינה אליינס קען איך מחלק זיין אין די stage ווי יענער האלט. אויב יענער האלט נאר נאכן אויסשפילן יהושע, און ווי די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן לא תתחתן בם, זאגט מען תורה זאלסטו וויסן דו טרעפסט אזא נתינה אויפן גאס, טארסט נישט נעמען, עס זאגן אה זיי האבן דיך דעמאלטס געהאט מגייר געווען, זיי האבן דיך געמאכט דעם גאנצן, איך ווייס, אבער די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לא תתחתן בם. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וואס איז אבער קומסטו פרעגן בית דין א שאלה, איך האב דא געהאט א נתינה, וואס זי האט זיך עכטיג מגייר געווען, זי איז אדורכגעגאנגען די גאנצע פראסעס זי מיינט עס אמת'דיג ערנסט זי וויל ווערן א ערליכע איד, מעג איך חתונה האבן מיט זי צו נישט? לכאורה זיין בית דין זאגן יא, די גאנצע פראבלעם פון נתינה איז נאר בשעת זיי מאכן דעם גאנצן שפיל, דאס מיינט דאס א איד, ניין דאס הייסט נישט קיין איד, אבער יעצט אז זי גייט דורך א פרישע גירות, זי מאכט נאכאמאל און נאכאמאל אלעס ריכטיג, לכאורה מדאורייתא, קען איך זאגן יא, דו מעגסט חתונה האבן מיט זי. נאר וואס, בית דין זאגן פאר דעם איד, איין מינוט, איך ווייס קען זיין מדאורייתא ביסטו okay, אבער ניין, מיר רבנים האבן געמאכט א גזירה, פארוואס האבן מיר געמאכט א גזירה? ווייל איך האב מורא. אזוי ווי רבנן וויאזוי די תורה האט געזאגט זאלסטו וויסן אז זיין איז אסור און די תורה האט מורא ער וועט דיך פארשלעפן, איז דא זאג איך אפילו יענער האט זיך מגייר געווען, ניין מיר לייגן צו זאלסטו וויסן איך וויל נישט זאלסט האבן א שייכות מיט נתינה. אבער דאס קען זיין אז וכי גזרו בהו רבנן, ווען האבן רבנן געמאכט די גזירה, גיי נישט אנרירן א נתינה אפילו זי האט זיך יעצט נאכמאל מגייר געווען, קען זיין דאס איז דווקא בהנך דבני ילודה, וויבאלד זיי קענען דאך האבן קינדער, איז די רבנן האבן נישט געוואלט, איך וויל נישט האבן קיין קינדער פון נתינות, איך וויל נישט, איך ווייס זי האט זיך נאכאמאל מגייר געווען, איך וויל נישט אבער זאל ארויסקומען קינדער. אזוי ווי דאורייתא האט מורא געהאט, גיי נישט נעמען א נתינה, פארוואס? ווייל ס'וועט ארויסקומען קינדער, און די קינדער וועלן אפפארן. זאגן רבנן זאלסטו וויסן אפילו די פרוי אדער די מאן האבן זיך טאקע יא מגייר געווען געהעריג, ס'איז אדורך און נאכאמאל געגאנגען די גאנצע גיור, וועסטו זאגן okay דאס איז מער נישט קיין נתינה, זאגן רבנן ניין ניין ניין, נעם נישט אזא סארט פרוי. פארוואס? ווייל קינדער קענען ארויסקומען דא, כעין די דאורייתא issue. כ'ווייס די מאמע איז דאך יא ערליך, אבער דאך ס'קען ארויסקומען פראבלעמען דא. טאטע איז ערליך, אבער ניין ס'קען ארויסקומען פראבלעמען דא. דאס קען אבער אלעס זיין ווען האבן רבנן געמאכט די גזירה, דאס איז דווקא בהנך דבני ילודה, די וואס קענען טאקע האבן קינדער, מילא איז פאסנדיג אזוי ווי דאורייתא האט מורא געהאט, איז די רבנן לייגן צו און זאגן אפילו מ'האט זיך מגייר געווען דעמאלטס איז אויך א פראבלעם. אבל האי דלאו בר ילודה, אבער די וואס זענען בכלל נישט אזעלכע וואס קענען האבן קינדער, פארוואס? ווייל די טאטע דא האסט א פצוע דכא, פארוואס ווייל ער איז א כי שפכה, אויב אזוי וואס האסטו מורא עס וועט ארויסקומען קינדער? ניין עס וועט נישט ארויסקומען קיין קינדער, און אויב אזוי לא גזרו בהו רבנן, אויב אזוי זאלסטו וויסן רבנן האבן בכלל נישט געמאכט קיין גזירה, און אויב אזוי לאמיר נאכאמאל דא פארשטיין, איך האב דא צוויי אידן וואס שטייען פאר מיך, יענקל א געזונטע ערליכע איד, א פצוע דכא א ערליכע איד, אבער א פצוע דכא. האסטו מיר געקלערט צו זאגן דו ווייסט פארוואס יענקל קען נישט חתונה האבן מיט א נתינה, משא"כ די פצוע דכא יא, קדושת ישראל טוישט זיך דא. האסטו געוואלט זאגן אבער ביים כהן טוישט זיך אויך קדושת ישראל. אויף דעם זאגט ער ניין קדושת ישראל טוישט זיך נישט, קדושת ישראל בלייבט חי וקיים פאר ביידען. נאר וואס דו ווייסט די חילוק צווישן יענקל און פצוע דכא? די חילוק איז זייער פשוט. יענקל קען האבן קינדער מיט די סארט פרוי, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו קענסט נישט נעמען קיין נתינה אלס גזירה דרבנן. פצוע דכא קען נישט האבן קיין קינדער, אויב אזוי געזונטערהייט קענסטו גיין חתונה מיט א נתינה. און היות ביסט א פצוע דכא ווילסט נעמען נתינה גיי נעמען א נתינה. וואס האסטו מורא ס'וועט אויסקומען קינדער מיט. יא וועט אויס קען ארויסקומען קען קען דאך נישט ארויסקומען. און אויב אזוי קען דער פצוע דכא יא חתונה האבן. אבער אלס קדושת ישראל זענען זיי ביידע די זעלבע. איז אויב אזוי ווען איך ווייס אלס קדושת ישראל בלייבן זיי די זעלבע, איז לאמיר צוגיין צום כהן וואס איז א פצוע דכא. זיין קדושת ישראל איז נישט געווארן אפגעהאקט. אין אנדערע ווערטער זיין קדושת כהן איז נישט געווארן אפגעהאקט. און אויב אזוי וויל ער זאגן קוק הער איך בין א פצוע דכא, לאמיר חתונה האבן מיט א פרוי וואס איז א גיורת, לאמיר נעמען א שפחה, פרעג איך אים פארוואס? אה ווייל דיין קדושת ישראל איז געווארן אפגעהאקט? ניין עס איז בכלל נישט געווארן אפגעהאקט, דיין קדושת ישראל איז געבליבן די זעלבע ווי יעדע איינער. גראדע איז דא עפעס א אנדערע דין, דו קענסט נישט האבן קיין קינדער איז לגבי נישואין איז דאס נישט קיין פראבלעם, אבער קדושת ישראל איז געבליבן, פארדעם אז דו ביסט א כהן קענסטו נישט נעמען קיין אזא סארט פרוי. נאר אזוי וויל די גמרא זאגן, די גאנצע ראיה וואס דו האסט מיר געוואלט ברענגען דארט פון נתינה, ס'הייבט זיך נישט אן לאזט זיך נישט אויס, ס'איז נאר דארטן צו טון, האב איך יא מורא פון די קינדער האב איך נישט מורא פון די קינדער, דא איז נישטא קיין פראבלעם אויב אזוי, אבער קדושת ישראל בלייבט און פאר דעם פאר די כהן טוט עס גארנישט העלפן. אויף דעם קלערט די גמרא יעצט אלא מעתה, ממזר דבר אולידה, הכי נמי דאסור, אויב שטייען מיר אויפן יעצטיגן מצב, אז איך קוק יעצט קען איך האבן א קינד פון א נתינה צו נישט און דאס determine ט מעג איך חתונה האבן מיט זיי, קומט דאך אויס אז איך וועל דיך פרעגן, איך האב דא א איד א ממזר, געזונט און שטארק, נאר גראדע איז א ממזר, וואס מיינט, זיין טאטע מאמע געטון עפעס א עוולה, ער איז א ממזר, מעג ער חתונה האבן מיט א נתינה? איך expect פון דיר זאלסט מיר ענטפערן, ניין אוודאי נישט, ווי קען איך חתונה האבן צו א נתינה? ער גייט דאך האבן קינדער פון זיי. אזוי ווי דער יאנקל מעג נישט חתונה האבן מיט די רבנן מיט אזא סארט פרוי, ווייל זיי גייען האבן קינדער, די ממזר קען אויך האבן קינדער מיט זיי. אבער מיר ווייסן דאך והתנן אונז האבן געלערנט ממזרים ונתינים מותרים לבא זה בזה, אז ממזרים ונתינים מעגן יא חתונה האבן צוזאמען, איי זיי גייען האבן קינדער צוזאמען? אלא מאי זעהסט דאך קלאר פון דא, די גאנצע זאך האט נישט צו טוהן יא קינדער ארויסקומען נישט קינדער ארויסקומען, אלא וואס כי גזר רבנן בכשרים בפסילים לא גזר רבנן, אלא מאי מוזטו מיר זאגן זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז ווען רבנן האבן גוזר געווען דאס איז דווקא געווען ביי כשרים, ערליכע פיינע אידן זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט חתונה מיט א נתינה, אבער בפסילים יעדער איינער וואס איז א פסיל, ווי למשל אז דו ביסט א ממזר, למשל דו ביסט א פצוע דכא, ביסט א כי שפכה זאלסטו וויסן דו קענסט נעמען אזא סארט פרוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן לא גזרו רבנן, ווייל ס'מאכט נישט קיין point צו מאכן אזעלכע גזירות אויף א זאך וואס איז לא שכיחא, ממזרים נישט שכיחא, פצוע דכא נישט שכיחא, פאר דעם זאלסטו וויסן פאר זיי האט מען נישט געמאכט אזא גזירה, און פאר דעם זאלסטו וויסן פאר דעם מעגן זיי חתונה האבן מיט א נתינה. און אויב אזוי קען איך דיר לייכט ווייטער קען איך דיר ווייטער זאגן לגבי קדושת ישראל, דו קענסט נישט זען קדושת ישראל, ניין, זייער קדושת ישראל איז נישט געווארן איז נישט געווארן affected, וואס איז יא געווארן affected איז אז רבנן האבן געמאכט א גזירה, און אז רבנן מאכן א גזירה מאכן זיי נאר גזירות פאר די נארמאלע circumstances, און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, מדאורייתא זאלסטו וויסן א נתינה איז אסור, ביז ווי לאנג זיי גייען נאכאמאל אדורך דורך די גאנצע conversion לאמיר זאגן די גאנצע גירות נאכאמאל, דעמאלס זאגט מען די תורה לא תתחתן בם, זאלסט נישט מיינען דאס איז א איד, ניין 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 לא תתחתן בם, אבער זאלסטו וויסן. ווען גייט אזא גבעוני און ער גייט זיך מגייר זיין, און יעצט ווערט ער צוריק א ערליכע איד, מדאורייתא וואלט עס באמת געווען okay, אבער זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן רבנן געמאכט א גזירה כעין דאורייתא, ווייל איך מורא ס'וועט אויסקומען קינדער. אבער זאלסטו וויסן, זיי האבן נאר געמאכט פאר mainstream כלל ישראל ווייל זאכן וואס איז שכיח פאר דעם האט מען געמאכט א גזירה. פאר די פאר פצוע דכא, כי שפכה ממזרים פאר דעם איז לא שכיחא, ווייל זיי האט מען נישט געמאכט די גזירה, און פאר דעם דאס איז די סיבה פארוואס זיי מעגן חתונה האבן צו א נתינה. און פאר דעם ווערט קדושת ישראל affected? ניין ס'האט בכלל נישט קיין עפעקט. און אויב אזוי קענסטו ברענגען א ראיה דא צום כהן? ניין קיין ראיה קען איך נישט ברענגען צום כהן. און פון דעם ווי מ'שטייט דערווייל, מיט די שאלה וואס מ'האט אנגעהויבן, א פצוע דכא כהן קען ער חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי, וואס באמת אלס כהן וואלט ער נישט געמעגט? תירוץ איז דערווייל קען איך דיר נישט ענטפערן. ווייל איך קען עס נאר ענטפערן ווען איך ווייס אז קדושת ישראל איז געווארן affected, און ווי איך זעה דא דערווייל קדושת ישראל בכלל נישט געווארן affected. אבער למעשה הדר אמר רבא, רבא האט צוריקגעצויגן פון די גאנצע זאך און געזאגט לאו מילתא היא, די גאנצע שטיקל תורה וואס איך האב דא אפגעמאכט איז בכלל נישט קיין רייד, ס'איז בכלל נישט ריכטיג. ווייל ביותר עובדי כוכבים לית ניהו חתנות. תורה זאגט מען דאך לא תתחתן בם. לא תתחתן בם מיינט דאך נישט צו זאגן ווי יענער איז א גוי מעגסט נישט חתונה האבן מיט אים, ס'איז בכלל נישטא קיין חתנות, איך קען נישט מקדש זיין אזא פרוי, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן בכלל. נאר וואס, נתגיירו אית להו התחתנות. ס'איז נאר ווען א מענטש האט זיך מגייר געווען, דעמאלסט איז דא א דלא תתחתן בם. אין אנדערע ווערטער, יא עס איז א איד, און דאך זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, שבעה עמים ריר זיי נישט אן, דו טארסט נישט נעמען, און פאר דעם ליגט אין דעם אויך די גבעונים. און אויב אזוי קומט אויס, זאגט רבא, וואס איך האב דיר פריער געוואלט מחלק זיין, ס'איז דא א דין מדאורייתא, ס'איז דא א דין מדרבנן, און נישט פאר יעדעם האט מען געמאכט די גזירה, פאר דעם וואס איז לא שכיח האט מען נישט געמאכט די גזירה, ס'איז בכלל נישט אמת. ווייל דאורייתא זאל מיר זאגן זאלסטו וויסן, אה דו קענסט נישט נעמען די גבעונים וואס האט זיך קיינמאל נישט נאכאמאל מגייר געווען, פשוט געמאכט די שפיל דעמאלס מעגסט נישט חתונה מיט זיי, ס'איז א גוי דאס. אויף דעם איז נישטא וואס צו רעדן אוודאי קען איך זיי נישט נעמען, אויף דעם דארף איך נישט האבן די לא תתחתן בם. וואס איך וואס איך דארף יא האבן די לא תתחתן בם, איז דער וואס איז געקומען שפעטער זיך מגייר געווען, און יעצט מיין איך אה איז א ערליכער איד, אויף דעם זאגט מען תורה ניין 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 לא תתחתן בם ריר נישט צו אזא סארט מענטש. און פאר דעם קומט אויס, לאמיר עס נאכאמאל מחסדר זיין יעצט אויב אזוי. ווען איך האב יאנקל און ער וויל חתונה האבן מיט אזא סארט מענטש, זאג איך אים יאנקל ווי קענסטו חתונה האבן די תורה לאזט נישט. נישט קיין דרבנן דאורייתא, די תורה לאזט נישט. איי זי האט זיך מגייר געווען יא אבער די תורה זאגט לא תתחתן בם, דו האסט קדושת ישראל אין זיך. מה שאין כן ווען עס קומט צו א פצוע דכא צו מיך, אדער עס קומט צו מיך א עס קומט צו מיך א כי שפכה צו מיך, זאגט מיר איי איך וויל חתונה האבן מיט אים. זאג איך אים יא געזונטהייט ווילסט חתונה האבן יא קענסט נעמען א נתינה. ווי אזוי קען איך נעמען חתונה מיט א נתינה? תירוץ איז יא, ווייל דיין קדושת ישראל איז נישט די זעלבע ווי יענקל. דיינס האט מען אביסל אראפגעלייגט, די זעלבע מיט די ממזר, מען האט אראפגעלייגט אביסל דיין קדושת ישראל. אויב דיין קדושת ישראל איז נישט אזוי שטארק, מיינט דאס דו קענסט חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי. און אויב אזוי ווען איך האב יעצט א כהן וואס איז א פצוע דכא, פרעגט ער מיך, קען איך חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי וואס נארמאל וואלט איך נישט געמעגט? מעג איך נעמען א ממזר, מעג איך נעמען א זונה? מעג איך נעמען שחרית? זאג איך אים יא, ווייל דו ביסט איינער וואס איז אויך אין דיין level האט מען אראפגעלייגט, קדושת ישראל נישט די זעלבע ביי דיך. אה, דיין קדושת ישראל נישט די זעלבע מיינט אויב אזוי קדושת כהן האסטו גלייך פארלוירן, אויב אזוי געזונטהייט קענסטו חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי. און פאר דעם וויל רבא זאגן זאלסטו וויסן, איך האב טאקע געזאגט א גאנצע שטיקל תורה, ס'איז אבער נישט אמת, און איך קען טאקע ברענגען א ראיה פון דארטן די חילוק צווישן א געמיינע א נארמאלע יענקל ווי מ'רופט אים אן די נארמאלע איד מיט א פצוע דכא, זעהסטו קלאר אז די ווארט איז קדושת ישראל, אויב קדושת ישראל געווארן affected, מיינט די כהן איז אויך געווארן affected, לכאו' ווי מ'שטייט אדערווייל, מיינט עס טאקע די כהן קען נעמען אזא סארט פרוי, איי נארמאל נישט, יא, אבער דו יא, ווייל דיין קדושת ישראל איז געווארן affected.